Keutamaan melaksanakan sholat tarawih dengan imam pahalanya seperti melakukan sholat semalam. Hikmah sholat tarawih berjamaah di masjid sama dengan menyambut gembira bulan Ramadan nang penuh keberkahan, ampunan wan anugerah, sehingga puluhan urang pun melaksanakan sholat tarawih berjamaah seperti di Masjid Abu Hanifah di Jalan S Parman, Banjarmasin Tengah, malam ke-14 Ramadan 1440 Hijriah. Puluhan urang melaksanakan sholat tarawih malam ke-14 Ramadan 1440 Hijriah di Masjid Abu Hanifah, Jalan S Parman, Komplek Rumah Sakit Islam Banjarmasin Tengah. Jamaah kada hanya dari keluarga pasien nang dirawat di rumah sakit tersebut, namun jua dari warga luar nang sengaja datang untuk bersama-sama melaksanakan sholat tarawih berjamaah. Puluhan urang melaksanakan sholat tarawih malam ke-14 Ramadan 1440 Hijriah di Masjid Abu Hanifah, Jalan S Parman, Komplek Rumah Sakit Islam Banjarmasin Tengah. Jamaah kada hanya dari keluarga pasien nang dirawat di rumah sakit tersebut, namun jua dari warga luar nang sengaja datang untuk bersama-sama melaksanakan sholat tarawih berjamaah. Lantaran sholat tarawih merupakan salah satu ibadah nang sangat dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam banyak riwayat, urang nang melaksanakan sholat tarawih dengan mengharap keimanan wan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan diampuni dosa-dosanya nang lalu. Selain itu, dapat jua diambil hikmah sholat tarawih nang dikerjakan secara berjamaah di masjid. Keutamaan melaksanakan sholat tarawih dengan imam, yaitu pahalanya seperti melakukan sholat semalam. Bahkan, melaksanakan sholat secara berjamaah jua mendapatkan pahala 27 derajat lebih baik dibandingkan dengan sholat sorangan. Hikmah sholat tarawih berjamaah jua mendekatkan kecintaan kepada masjid. Dalam sebuah hadis, ada tujuh golongan nang akan mendapat perlindungan Allah di hari kiamat. Salah satunya adalah urang nang terpaut hatinya kepada masjid. Hikmah sholat tarawih berjamaah di masjid adalah sebagai wahana bagi jamaah untuk belajar wan memperoleh pendidikan agama Islam melalui forum-forum nang disampaikan oleh penceramah menjelang atau setelah sholat tarawih. Hikmah sholat tarawih berjamaah di masjid nang kada kalah penting adalah menyambut dengan gembira bulan Ramadan nang penuh keberkahan, ampunan wan anugerah. Hikmah sholat tarawih berjamaah jua dapat memupuk rasa kebersamaan antar sesama warga nang melaksanakannya. Pertemuan wan bertatap muka di masjid dapat membentuk ukhuwah Islamiyah nang baik, sehingga umat dapat bersatu, apalagi untuk memperoleh tujuan nang mulia, yaitu melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya seberataan urang berharap agar menjadi urang-urang nang mencintai rumah Allah, yaitu masjid, wan hati terbuka dapat mengerjakan sholat tarawih berjamaah. Sesuai dengan hadis riwayat Muslim nang artinya, pahala ibadah puasa kadada seorang makhluk Allah pun nang mengetahuinya. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala nang akan memberikan pahala puasa urang tersebut.